Song damsao sanja mingipa me·apa saksa dongachim. Ua bilongen ka·o nangrakachim. Sanjani jikgipako Susila mingachim. Ua mande silbeachim aro gisik gnangachim. Indiba ua tension gapgipa mande ong·achim. Maina uni segipa uko pressure ka·simaiachim. Salsao sanja uni jikgipani sambaona re·bae aganaha. Na·ko anga baita chang agana bajar re·angnabe, re·angnabe ine. Maina manigija re·anga? Na·ani doka cha·gijade katta manijawa mo. Bajar re·anganiara mai gualani ong·aha. Angara noko me·su dongjani giminsa bajar re·angachimba. Aro anga nang·koba aganachim me·su dongjaha ine. Na·a me·suba ra·bae on·ja, unasa angade me·su ra·nasa re·angachim. O, na·a me·chik segipako seapangija agan chakchak nam·enga. Nang·kode doke satgijade skina man·jawaha mo. Doka cha·telna nanggnok na·ade. Mai dakgipa me·chik na·ara, segipan bamna sikja mo, bu·bok ong·a sala. Indine sanja jikgipako intek solteke dokaha sataha. Indaken ka·sin ka·sin adita salrang re·angaha. Salsao Susila saksan ong·mitingo ua chanchiaha. Aiao, angni rasongrang maikoba ong·pilaha. Mai dakgipa me·asakon bia ka·manjok. Salantin doka cha·sima. Hala-gula ong·simaia. O Isol, ka·sapae dingtanggatbo chingni nokdangko. Unon attamahon segipa nokona re·baaha aro aganaha. Oi, me·bijak songma songkuja, minnama minkuja? Unon jikgipa aganchakaha. O, angade noko me·su samjak dongjani a·selani bijak songan songna man·kujaenga. Ha? Me·su dongja? Me·su dongjara na·ara bajarchiko re·ange ra·egagalna man·ja? Angasa nokna kamaiamang nang·na me·su ra·bae rikae on·amang. Dake rona anga neng·jama? Nang·kode mingsade mingsa kam skina nanggen bu·bok na·sala. Indine agane sanja nokoni ka·o nange a·palchi ong·kattangaha aro ua mande saksako rime nokona re·baaha. Nibo, ian angni jikgipa. Na·a angna da·on 5000 on·bo, aro na·a angni jikgipako na·a jeba dakbo. Indake sanjani jikgipa uko palbegipa kattako knae, nokni gipin do·ga gita srik srik ong·kate kate jokaha. Video-de ianon bon·aha, nisenggipa sakantikon mitelbea. Dakemina video-ko namnikode like ka·bo aro comment ka·na gualnabe. Gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo, jedakode gital video-ko notification man·sona gita.